Ставрополь-махкахь цхьана административан гӀишлонна теракт кечъеш хилла аьлла меттигера виъ вахархо лацарх дӀахьедина Оьрсийчоьнан федерал кхерамзаллин сервисо. ДӀалаьцнарш украинхойн националистийн цхьаьнакхетараллин агӀончаш бу аьлла къайлахчу сервисо, амма кхетош тоьшаллаш ца далийра оцу версина. Цу кепара хилам дуьххьара хилла бац тӀаьхьарчу хенахь. И санна долчу ФСБ-н дӀахьедаршна комментарий ца йо Украинехь. Къайлаха сервисаш репрессеш лелош хиларна, цара ечу чӀагӀонийн бовш а боцу таллам дӀабахьа йиш ца хуьлу аьлла билгалдаьккхира Кавказ.Реалиин редакцино хеттарш динчу бакъонашларъярхоша. Оьрсийчоьнан зорбанан гӀирсаша хаам бира, кху беттан 28-чохь Ставрополехь теракт кечлуш хилла аьлла шеконашкахь болу нах лецарх. Амма ФСБ-н операци маца дӀаяьхьна хууш дац. Леринчу сервисаша оперативан видео кхачийна пачхьалкхан РИА Новости агенталле. Бехке хетачу веаннах цхьаъ шаьш лоцуш гойту цу тӀехь. Цуьнан юьхь хьулйина ю. Видео маца, стенгахь яьккхина ю къасто аьтто бац. Иза ду церан къайленера даьккхина ду бохуш гойтуш герзаца дерг а. Лаьттачуьнга хеттарш дечу заманчохь ФСБ-но къайлаяьккхина цуьнан юьхь. Ткъа бехкевечо шен къамелехь пайда оьцу официалан документаш тӀехь хуьлучу канцеляран къамелах. Оцу гӀуллакхехь украинхойн лар хилар тӀечӀагӀдеш, кхин цхьана а кепара хаамаш зорбане баьхна бац. ХӀара тайпа хӀума хьалхо нисделира Дагестанехь а. ГӀадужу-беттан 29-чохь меттигерчу пачхьалкхан телехьожийло махкарчу ФСБ-н урхаллина тӀе а тевжина, видео яржийра. Цу тӀехь герзаца болу эскархой цхьана хӀусамна тӀелетта. Оцу хенахь меттигера вахархо лецира, военкоматах цӀе таса дагахь хиллера иза аьлла. Телеканалан сюжетехь дийцарехь, украинхойн къайлахчу сервисаша дойтуш хиллера и. Оцу чӀагӀдаршна тоьшалла ца далийра. Украинана тӀедилларца цӀе тасар юкъахдаккхарх дагестанхойн ФСБ-н урхалло официалехь хаам ца бира. ТӀамца Украина чу баханчул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисаша кест-кеста дӀахьедо, украинхойн леринчу сервисийн агенташа Къилбаседа Кавказан, Оьрсийчоьнан къилбан регионашкахь лаьцна а ца Ӏаш, пачхьалкхан кхечу меттигашкахь цхьаьна лоьцуш хиларх. Дукхахйолчу меттигашкахь ницкъахоша нах лоьцуш дӀаяздина видео йоцург кхин цхьа а тайпа тоьшаллаш ца даладо. Бехке бечарна син Ӏаткъам барна, Ӏазапаш хьегийтарна, оцу гӀуллакхашна тӀекхача дукха хьолахь аьтто ца хуьлу бовш боцчу юристийн, дӀахьедира Кавказ.Реалино хеттарш динчу бакъонашларъярхоша. Кхунах лаьцна шуьйра деша хӀоттийначу линкехула.